Nana puila no nini sak sori hamya hene chung tabok khanawai phemani abok bus sati kuboi nung kisa sai khnari manna sala mano kubunya hanya baluka busuk bisirong khana nung mane lum tong mani sori haya sak hamyang mani sakam yang mangkai to baluka tobo busai yang mangkai akun mas ni hote no ang busai mandia ga aboni porete ni logi songbo omo haino hunui sung khana wota ga bole kuboi dia obo hai oh logi songkai to agi ni hote no soi sat bo sorong tong bokolai mani ike no ang situ yu hati ro kisek su sai tabu kang hanya kelai ke sini ko tu kata Eka nong o kaming rogo je norong no je sak hamya ngui tongmani usuk bisi kabang malai thangka inkai chairman dok eban nai thangpa ke boda nai phika nai pia chairman dok phada phakya chairman bo pia chairman member waisapan ke bo phom phaya kona ke pan pia na khana yang ida phaya na mo hai kena pia ta borok pasi pia kai tang khane ike tabula tam rokhai ba chajak ba norok le je sekango sakaham tongphru rogole sakaham tongphru ka to kisa kicho aji la yo sala yo tha tam ro khaisa kam rong no khai cha wo no ni mai kisa to man abo bai sala ja wo kon thon mai rong ka ri wo sa wo ta khai wai chari tong ta Eka nok rok le mada mang khan norok taklai bosor nok khai khung cha mang kha nok pai malia tam ngui pai mi nok rokhai o hanya ang lai ni pai malia ura hanya ang li khai nok pai malia Ningke tabuk su jora no je usuk gobang ma bisi ing tongkha sak hamyang ngui tong eba kebo nai phainai kuri khuta tabuk ga hati ki to ke bo nai phaya ko puya kenong tabuk tamu kok kesana musung tamu nung coba su baba hai nada nang suba so khai do ko lukurong nung tam kok kesana musung lukurong ano suba khai ba suba jakha lukurong ano suba jatho biti berai bo Ika norok bithi beram ro bithi ro omo hai ro bithi ro kha charasa biti ro khai to jakha busa buti ro gori phega sakha Ika o bithi rok samale ta baba hai koda komi na mo hai kisa kia komi woi ko asuk trungri manka asuk si manya kisa kio asuk mangka tobo busai himaya ko munai Abhai obastang tong ta tabu ba mane kebo bonai phine krai norong no kebo phano chubo jagya ko Ika nong ika mo nong mo thaini bung khata mo jagani bung tamo aidang ko sikali bali Ika kai nanani mung kisa saikhena re de ani mung kai bioja Ika nin login kai Bosho Kumar dakon ka hambai nana do puilana sakare takok ni mumung sinimung ani sinimung kai duhin te broma Ika mo jagani mo thaini bung khata mo ma thaini bung kai aidang ko sikari bali Ika sung to khana ai phaimani mo haise nini ma ama te ni babu song konoi no eba sak hamya gobang ma din ngui tongkha hinsau buni buko khanawo kai apole busu jate ko boinung saidaman ani ma bo hamya ne an babu bo hamya iko brongno subanai ko tungno busabuti rogno tikisu subai ma tongjakha gobo gori ba te bongni nukhungo samung ngoi khaimane rukrui etam khainani ya busuk bisirong khana nini ma babu bai borok tabuk sak hamyang lai tongmani nani ma ngakai sikang bare no hitana ne kisa sori hamya ngakai o thanai mas no hite kai motamuti hamyang sugai busai malia bisnani Ika tabuk su jora ke boda phakya ro ke boda phaine phikya tabuk su jora kai to kebo phai nai phai yaku Ika ka aite kaisa ko jeni ma babu song je sak hamya ngoi usuk gobang ma salrombai je thongorok lai tongmani apono nukuile kebo phano emne phai janai phikya na kebo baba hai
Hai to kebo nai khai aku. Abono iko tini sukjora kebo phai nai phai gra aku. chairman rok phara phai kana phai Chairman chongbo phai aku. kebo pham phai Kebo akota phai aku. ena rok tabuk tamnai lokorong thani Maya ganang lukurong thani an ma baba no kia subai ma khang ke pasau an ma baba no tebo saksori tesa ang kaham kai busari manthum ni maya ganang lukurong thani ang subasu sanjau and ni nong tam rok khaisa ja ang bo atinya din mujirin khaisa jau gan ni ama babu song borok tak kunui jatong borok iko na botomano nung bai jatong ang bai to tong ya iko borok khorok tam tong jang ne busu busi gontia abono jaga rok khai bong noi ko jengti ke sari tong jau ya masa tong abo baire o thangja baire o thane ke sabo abo bo busuk no borok busuk mangne ki tong lai mani iko abo hekenya borok bukhung no sori hanya ka an babu to iko 3 bosor 4 bosor kai tung sori hanya bisna ke bithi ro omo hai rok ga kai norok pai da sari phai